Tsawra ai Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung masha ni yawng hpe, Jinghpaw Wunpawng Chyum Dak Kasu nawng nang kaw nna, yawng ngwipyaw hkam ja nga myit ga, ngu nna shakram dat ga ai law. 2022 ning, June shata praw 6 ya shani gaw, Jinghpaw Wunpawng Chyum Dak Kasu a 56 lang ngu na jawng masat nhtoi rai nga mali ai re. Dai re majaw gaw, ndai June shata praw 6 ya hte ni dik ai laban nhtoi hta, nawku daw jau lu na matu KTCS masat nhtoi nawku lamang ni hpe mung, ginwang ginjaw ni kaw nna, buga hpung de anhte shabra da chyalu rai sai hku re. Ya mung, anhte KBC a muna kyit hkai online lamang hku nna mung, ya ndai jawng a lam hte i, dai ning na jawng nhtoi mungga hpe ngai hku nna htawn tsun sakse hkam mat wa na re. Dai hta htet shana ra ai lam hta, anhte KTCS hta e sharin achyin nga ai program lamang ni hpe shawng tsun na nngai. Dai kaw e, Chyum hpaji hku nna, anhte shawoi hpaw nga dingam re ai program lamang ni mahkra hpe anhte hpaw nga dingam re ai. Dai hta e, dai ning anhte jat dat ai lamang ni hpe ngai ndai kaw e laksan shana mayu ai hku re. Dai gaw, BCM ngu ai, Bachelors of Church Music re ai, shana M.Min Kachin, ndai hpe dai ning kaw na hpaw sana, D.Min hpe mung dai ning kaw na anhte hpaw hpang wa sana re, ngu nna shana dat mayu nngai law. Shing rai gaw, the College of Liberal Arts Program, CLAP, ndai kaw mung shawoi hpaw nga dingam re ai program ni anhte hpaw nga ga ai. Dai kaw dai ning jat dat ai lamang ni hpe ngai matut nna tsun na re. Dai gaw, Diploma in Education, Diploma in Business Administration, ndai program lahkawng hpe anhte jat dat ga ai, ngu nna tsun dan mayu hku re ai. Dai hta, ya matut nna tsun dan mayu ai gaw, jawng jarit ni hpe e ngai tsun na re. Anhte galoi mung lung nga dingam re ai program ni grau nna shaning tup, jawng wang kata e yup sha re ai ni hku nna, jawng kaw e shaning ting bang ra ai ja gumhpraw gaw mun 9 jan, sorry, sen 9 jan re hpe e shana mayu ai hku re. Dai hta, ndai aten kadun program ni gaw sen 4 grup yin laman bang nna jawng kaw laika hpaji ni hpe mai sharin la nga ai, ngu nna mung kahtap shana mayu ai hku re. Ya anhte matut nna tsawra ai nu wa ni hpe shana mayu ai lam mung naw nga ai hku re. Dai gaw, Jinghpaw Wunpawng Chyum Dak Kasu a 90 ning hpring masat hku nna anhte Rev. Doctor Lahtaw Gumse masat htingnu ngu shamying let, dai hkum dingnum htingnu kaba hpe KTCS hta gaw gap na matu, KBC a kasa hpawng dawdan manit, Ja Ha Za hkret gyeng K 16-22 hte maren dawdan ai lam nga ai hku re. Dai majaw, ndai htingnu htingsang gaw gap sa wa na hta ra nga ai ja gumhpraw ni sakjaw ap nawng ya na matu hte, ndai magam bungli awng dang na matu, matut nna anhte hpe akyu hpyi myit dum ai hte, matut nna tsawra ai nu wa ni yawng jawm shakut shaja sa wa ga law, ngu nna shana ra lam hpe ndai daram mi shana dat nngai re law. Dai ning na, 2022 hte 2023 jawng lung shaning a anhte jawng a ga baw gaw, Yehowa kaw myit mada shara pru nga ai, ngu ai rai nga ai. Ndai Yehowa kaw myit mada shara pru nga ai, ngu ai mungga hpe e, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 62 daw kaji 5 hte 6, Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 11, daw kaji 28, Roma ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 5, 3 hte 5 lapran na mungga ni hta e lakap nna, ndai Yehowa kaw myit mada shara pru nga ai, ngu ai mungga hte, anhte n-gun lagaw jawm la ga, ngu nna saw shaga mayu ai hku re. Shakawn Kungdawn daw kaba 62, daw kaji 5 hte 6 hpe hti na re. Nye a myit masin e, Karai Kasang kaw asim sha nga u, shi kaw nna nye a myit mada shara pru nga ai. Shi chyu sha nye a lunghkrung, nye a hkye hkrang la ai lam, nye a langji rai nga ai. Ngai shamu shamawt ai n hkrum na nngai. Masha gaw myit mada lam hte asak hkrung shajang nga ga ai hku re ai. Myit mada shara n nga jang, masha gaw ndai si mat ai hte bung ai hku re. Hpa majaw nga yang, myit mada shara n nga ai ngu gaw, aprat htum mat ai lam rai nga ai. Hkristan ni a asak hkrung lam chyawm gaw, myit mada shara, myit mada shatawn ai bandung ni hte asak hkrung shajang nga ga ai. Rai timung, dai ni na ahkying aten hta, masha law law gaw hpawt ni ngu ai hpe pyi myit gwi na zawn rai, asak hkrung nga ga ai. Anhte amyu sha ni hte munghpawm Myen mungdan masha ni yawng mung, myit mada shara n nga ai zawn rai, asak hkrung ai aten rai nga ai. Ndai zawn rai nga ai aten hta, Karai Kasang a mungga gaw kamsham ai ni hpe gara hku n-gun jaw nga ai, ngu hpe e myit yu na matu, Yehowa kaw myit mada shara pru nga ai, ngu ai ga baw hte wenyi n-gun atsam jawm la ga, ngu saw shaga dat ai law. Ndai kaw e, anhte ga baw kaji langai hku nna myit yu na lam hta, myit mada lam hte seng nna chye na ai lam. Ndai sinna hpaji machye machyang hta myit mada lam, shing n rai lama ma hpe ala nga ai lam gaw, masha hpe myit mak mat shangun ai lam re nga ma ai. Masha langai mi lama ma hpe ala nga, myit mada nga rai jang gaw, tatut mabyin ni hpe ginlut kau shangun ai lam re. Dai zawn myit mada ala nga ai ni a myit masin gaw, myit shingran mu chyai ai she law nna, tatut galaw ai lam hta gawng kya wa shangun ai nga tsun sharin ma ai. Dai majaw, dai shinggyim masha hkrung grin nga pra lam, existential hpaji sara kaba Albert Camus wa mung, myit mada lam ngu ai gaw, mung masa sut hpaga galaw ai masha ni, kaga masha ni hpe myit mada shara amyu myu tsun nna masu sha chyai ai lam she re, masha law law a prat hpe jahten sharun kau ai lam re nga tsun sharin ai. Tsun mayu ai gaw, ndai sinna hpaji machye machyang hta myit mada lam ngu ai gaw, masha hpe akyu n jaw ai, ngu ai hku nna tsun sharin ai hpe anhte mu lu ai. Rai timung, ndai Chyum laika kaw bai anhte yu ai shaloi gaw, myit mada lam hte seng nna, grai ahkyak shatai ai hte, wenyi n-gun atsam hpring hpring hte asak hkrung sa na lam hpe jaw ya ai lam re nga na tsun sharin da ai hpe mu lu ai. Dai lam gaw Karai Kasang kaw na ga sadi rai nna, du na ra ai aten hta gade ngwipyaw na, ngu ai hpe sharin ya nga ai. Karai Kasang hpe kamsham ai a marang e sha, lu la mai ai lam re nga na mung tsun da nga ai. Karai Kasang hpe kamsham ai ni yawng myit mada shara lu ai hkrai rai nga ga ai. Myit mada shara shamat kau ai, n lu mat ai ngu ai lam gaw, Karai Kasang hpe du hkra shamat kau ai lam re, ngu nna Chyum laika kaw dai hku na anhte hpe tsun sharin nga ai hku re. Dai re majaw gaw, ya nambat lahkawng ngu na hta, Karai Kasang kaw na myit mada shara ngu hpe anhte matut nna n-gun atsam jawm la ga. Lahta e hti lai mat wa sai Shakawn Kungdawn laika kaw i, sumpyi agyi, Yeduthun hte i, Dawi hku nna, kaning re ai ru yak kyin dut hkrum tim, anhte a myit masin Yehowa hta azim sha tawn ra ai. Hpa majaw nga yang, Yehowa gaw anhte a lunghkrung hkye hkrang la ai lam, shingbyi na langji rai nga ai, nga nna ka da nga ai. Dai lam ni gaw Yehowa kaw na anhte a matu myit mada shara pru nga ai lam rai nga ai hku re. Grau nna ndai Chyum daw kaw tsun da ai lam gaw, hpyen ni a jahkrit shama hkrum wa ai aten, ana zinli hkrum wa ai aten, ru yak jam jau hkrum wa ai aten hta, Karai Kasang gaw anhte hpe makawp maga la na re, ngu ai lam hpe myit mada shara jaw ai, ga sadi jaw ai lam mung rai nga ai law. Matut nna anhte ndai Israela amyu masha ni a asak hkrung lam hta Karai Kasang gaw myit mada shara law law jaw ai hpe mung, anhte Chyum laika kaw matut na mu lu ai hku re. Dai kaw e, anhte marai langai hkrai hku nna, myit mada shara gaw hpa baw re ta, ngu shaloi gaw, asak galu na, hkam ja ngwi pyaw na, law htam mayat maya na, du hkra ladaw hkrak na lam, aga hta namhpun hpring na lam, ja kat ai nsi naisi hkam la na lam, sut lu nga mai na lam ni rai nga ai. Matut nna, anhte uhpung uhpawng hku nna hkam la na myit mada shara ni mung naw nga ai hku re. Dai ni gaw, bawng dung ai kaw na lawt na lam, Meshiya hkawhkam shangai na, mungkan mungdan ni simsa na, si du hpe awng dang na, dinghta ningnan hte sumsing ningnan hta ningngai nga lu na, ngu ai lam ni rai nga ai. Ndai zawn re ga sadi ni gaw, Israela amyu masha ni a myit mada shara byin tai shangun ai zawn, kaning re ai hpyen laba hte hkrum kadup wa tim, kaning re ai ru yak tsinyam hkrum wa rai tim, myit n yaw ai sha, shawng lam de ngam ngam sa na n-gun hpungtun kaba byin tai wa sai re. Dai zawn re myit mada shara jaw ai Karai Kasang hpe myit mu myit hkut ai hte kamhpa manoi manat nga ma ai re. Tsawra ai nu wa ni, anhte mung dai zawn re myit mada shara jaw ai Karai Kasang hpe kamsham ai Hkristan ni rai nga ga ai. Ya matut nna anhte nambat masum ngu na hta bai n-gun jawm la na matu, Yesu Hkristu jaw ai myit mada shara ngu hpe anhte matut nna bai myit yu ga. Madu Yesu a asak hkrung ai ahkying aten hta, Yuda amyu masha ni gaw myit mada shara n lu ai zawn byin nga ai aten re. Hpa majaw nga yang, ndai Roma asuya ni up hkang ai kata kaw, up hkang masha hku nna nga pra ai ni rai ma ai. Dai majaw shanhte gaw ndai mung masa, ndai sut masa, shinggyim nga pra masa ni yawng hta dip da hkrum ai ni rai ma ai. Makam masham hta mung, Hparishe ni hte ndai ahkaw ahkang lu ai Yuda sara ni a npu kaw grai gyip geng ai tara npu kaw nga ra ai ni rai ma ai. Dai zawn myit mada shara n lu nga ai ahkying aten hta, Madu Yesu gaw ndai Mahte laika daw kaba 11, daw kaji 18 hta tsun da ai, hkyi ba la nna lit li gun ai ni yawng hte e, ngai kaw wa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na made ai, nga tsawra n gaw n wai ai myit hte saw shaga dat ai shaloi, masha law law shi a hpang hkan nang wa ma ai. Dai zawn hkan nang ai ni hta, mung masa hku nna dip da hkrum ai ni, wenyi lam hku nna gyit hkang da hkrum ai ni, hkumhkrang machyi tsinyam hkrum ai ni, myit masin hkyi ba ai ni law law, simsa lam hte lawt lu lam hpe e hkam sha lu ma ai. Dai majaw, dai mungga gaw shanhte matu manu mana ndai kabu hpa myit mada shara byin tai wa sai re. Rai timung, Madu Yesu hpe Roma asuya hte Yuda salang ni a majaw ni hku nna wudang ntsa e shanhte sat ai lam byin wa sai. Dai zawn Yesu si hkrum ai shaloi gaw, sape ni hte shi a hpang hkan ai masha ni gaw kalang mi bai myit mada shara htum mat ai zawn byin wa ma ai. Shing rai nga ten hta, Yesu Hkristu gaw masum ya ngu na nhtoi hta bai hkrung rawt wa sai re. Dai lam ni gaw sape ni, kasa ni, dai aten na Yesu a hpang hkan ai shawa masha ni a matu, jahtum jalai myit mada shara kaba byin tai wa sai. Teng sha nan si du hpe awng dang ai lam hpe shanhte mu lu masai. Ndai lam gaw, ga shaka dingsa hta e tsun da ai myihtoi ni a ga yawng hpring tsup wa ai lam mung rai nga ai. Dai zawn re ai si du hpe awng dang ai, hkrung rawt ai Karai Kasang gaw, dai ni Hkristan ni a matu mung masum rai tim langai ngu ai, kawa kasha chyoi pra ai wenyi garai hku nna, anhte hpe myit mada shara kaba jaw nga ai re. Kaning re ru yak jam jau hkrum ai aten rai tim, anhte hpe karum ya na lam pahkam hkam da ya nga ai. Ndai lam ni hpe anhte Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 14, daw kaji 12, daw kaji 26 ni hta e adan aleng mu lu nga ga ai. Dai Karai Kasang gaw ahkying aten tup anhte hte rau rai nga ai Karai Kasang re. Kamsham ai ni hku nna dai Karai Kasang jaw da ai myit mada shara hpe, ginlam masum hku nna anhte gaw ndai hta e anhte manoi manat ra lam hpe mu lu ai hku re, ndai gaw ginlam langai hta, Karai Kasang hpe i anhte pai hkra n yit ai sha, gwi gwi kamsham nga na ahkyak madung rai nga ai. Lahkawng ngu hta hta, Hkrit tsang hpa hkyi ba lit li lam hkrum hkra wa shaloi, Karai Kasang hpang de e tsun dan, akyu hpyi sit shang ra nga ai hku re. Masum ngu na hta, Karai Kasang kaw na anhte hpe karum la na, mahtai jaw na aten hpe anhte gaw myit mada a la nga ai re, ngu hpe e mu lu ai hku re. Ya, nambat kaba mali ngu na kaw e, anhte matut nna myit yu na lam hta, anhte a mayak tsinyam ni kaw nna myit mada lam ningnan de, ngu ai hpe e anhte matut nna anhte bai n-gun atsam jawm la ga. Ya ndai lahta e, ya anhte tsun mat wa ai, Chyum laika kaw tsun da ai, Karai Kasang a myit mada shara, Yesu Hkristu jaw ai myit mada shara ngu ai lam ni hpe anhte yu ai shaloi, anhte shinggyim masha ni hta e, Karai Kasang, Yesu Hkristu Chyoi Pra Wenyi dai ni anhte hpe myit mada shara jaw nga ai rai timung, kalang lang gaw, anhte shinggyim masha ni kaw gaw ndai myit mada shara ni shamat kau ai zawn re ahkying aten law law nga ai hpe mung, anhte mu lu ai hku re. Hpa majaw nga yang, anhte ndai dinghta ga hta gaw, ndai Satan a chyinglau ai lam hte n kaja ai masha ni a je hpre ai, jahten sharun ai lam mung naw nga nga ai re ai majaw, anhte myit mada shara ni hten run mat na zawn, ahkying aten shagu ngu na hta byin chye nga ai, shing re aten hta kamsham ai ni hku nna, dai zawn re ai myit mada shara jahtum kau ya ai lam ni hpe asum n jaw ai sha, mungga matsun hte maren, Karai Kasang jaw ai myit mada lam ni hpe kamsham ai hte, dai zawn re ai tsinyam ni kaw na tawt lai hkra, anhte gaw shakut shaja ra ai hku re. Anhte Myen mungdan hta mung, ndai 2021 ning, February shata kaw nna gaw, ndai hpyen dap kaw nna daru magam ahkang aya zing la kau ai kaw nna, hkyi ba lit li gun let, du daw sai hkaw lam, Hkrit tsang hpa lam ni hte anhte gaw asak hkrung ra nga ga ai hku re. Shing rai nga ai aten hta, ndai COVID-19 ngu ai kap ra ana zinli a jahkrit shama lam hpe mung, anhte matut manoi hkam sha ra nga ga ai. Ndai zawn re ai lam ni mahkra hpe mung, Karai Kasang kaw nna pru ai myit mada shara hte, dai ni anhte tawt lai ra nga ga ai. Madung gaw, anhte a kamsham ai myit n shayawm kau na ahkyak ai hku re. Kaning re ahkying aten hta rai timung, Karai Kasang kaw kamsham manoi manat ai hte asak hkrung ai rai yang, teng sha, anhte dai zawn re ai mayak tsinyam ni kaw na tawt lai lu na ga ai. Shing rai yang gaw, anhte matut nna myit yu na lam hta, dai ni anhte Hkristan ni hku nna, mayak tsinyam ni kaw nna lawt na matu mahtai tam shakut ai shaloi mung, shinggyim myit hte n re ai sha, Karai Kasang a mungga hte maren shakut shaja ra nga ga ai. Tsawra ai nu wa ni e, shinggyim masha ni a myit ra ai hku rai jang, kalang lang anhte myit n dawt ai, matai dawp mayu wa ai, myit masin simsa lam n nga, kadau kadap rai, sindawng katawt wa rai nna, anhte bandung ni grau grau tsan mat wa na lam byin chye nga ai, ndai hpe anhte grai sadi ra ai. Dai re ai majaw gaw, dai zawn n byin na matu, kasa Pawlu gaw, ndai Roma ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 5, daw kaji 3 hte 5 hta, ndai tsaban langai na zingri hkrum ai Hkristan ni hpe sharin shaga ai mungga hta, Karai Kasang a hpung shingkang hte tsinyam tsindam hta kabu gumrawng nga ra ai. Dai kaw nna anhte gaw shakut sharang ai myit atsam lu ai. Dai kaw nna myit marai ai, shakut ai, aten na na shakut ai, ngu ai myit marai anhte lu na, dai kaw nna myit mada lam ngu de, anhte hpe i shabyin ya ai lam mu lu ai hku re. Dai majaw, dai ni anhte kamsham ai hpung masha ni hku nna mung, kaning re ai mung masa ru yak mi rai rai, kaning re ai ana zinli mi rai rai, myit galu kaba hte anhte gaw dang manga kau lu hkra, shakut ra nga ga ai hku re. Dai zawn shakut yang gaw, anhte myit mada nga ai lam rai nga ai, shanglawt lam, ngwipyaw simsa lam, tara rap ra lam, tengman lam ni gaw, teng sha, anhte buga ginra, anhte mungdan e hpring tsup wa na re. Anhte myit mada shara hpe hkrang shapraw ai shaloi mung, ahkyak dik ai lam naw nga nga ai, tsawra ai nu wa ni, dai gaw hpa baw re ta, nga yang e, anhte myit mada lam hpe hkrang shapraw ai shaloi, tsawra myit rai nga ai. Ehpesu hpung masha ni kaw shagun dat ai laika 1, daw kaba 13, daw kaji 13 hta e ndai lam tsun da nga ai. Kamsham ai, myit mada ai, tsawra myit ndai ni hta, ndai tsawra myit ahkyak ai lam hpe anhte mu lu ai. Ndai kaw e tsun mayu ai gaw, hpunau shada tsawra ai hte shada daw jau hkat let myit hkrum mang rum ai hte, ndai zawn re tsinyam kaw na lawt lu hkra, jawm galaw ra ai lam rai nga ai. Dai ni, anhte nawku hpung kata, shinggyim uhpawng kata, mung masa uhpung uhpawng kata, tinggyeng myit machyu ai lam, ja gumhpraw dinglai lawhpa ai lam, arawng aya kashun hkat ai lam, ndai akyang lailen hten za ai lam ni gaw, anhte shada tsawra ai, tsawra myit ni hpe hkawng mat wa shangun nga ai re. Dai majaw, dai zawn re lam ni hpe raw sharun kau lu yang chyu sha, anhte gaw tsinyam tsindam kata kaw nna lawt lu nna, Karai Kasang kaw na pru nga ai myit mada shara hpe asan pra pra mu lu nna, dai hpe anhte marai hkum hku nna mung, uhpung uhpawng hku nna mung, mungdan ting hku nna mung, tatut hkam sha lu ai ni tai na ga ai, ngu mungga hpe hpungdim dat ai rai. Chyeju kaba sai.